Kwrak salni phungo Bangladeshni Golisthan kotor kamchulwi paikari Bongo bazar market kirima sinsakhe hor nangkha fire service ni 50 unit te Bangladesh ni air force te army rok market no goriwi hor bwtharna chaitokha nobani bagui hor te bo kotor khe kasaka market hor nangmani ganani anexco tower te berisel tower ro thangai rosarikha srapsani yagulo hor khammani hokubai nangkha somsawi thangka belaina kotor hor nangmani bagui ganagini tongnai no belai kheno kosto mankha hor bwthane bindia rok hor bwthana bagui jan pran diwi saitogui tongo 3 hours ni yagulo bo hor bwthari manlia borok patimungo tongku changnarna bagui kwbangma naimthang botol saitogui tongo marketing bania khlainai rok borokni je mansak mani khune tikhaina saitokha fiaba hor tongmani bagui ashakti khlai manlia abni bagui kwbangma bania khlainai rok tabuk thongoro klaijak phaine idni bagui borok kwbangma malti samani fiaba borokni joto mal horok khamui thapla jakha bongabazar market hor nangmani bagui amsani joto lahar bondo khlai tonikha hani flyover bo bondo khlai toni jakha bio report Kwrak